Seniman dangdut Kalimantan Selatan nang tergabung dalam Dalpis merayakan ulang tahun nang ke-8, Kamis 26 Mei 2022. Perayaan yang dilakukan secara sederhana ini dihadiri seniman dangdut di Jalan Sungai Miai Dalam, Banjarmasin Utara. Di gelaran hari ulang tahun Dalpis Manajemen Kalimantan Selatan ini, hampir sebagian dari mereka nang datang membawa sebuah lagu untuk menghibur sesama seniman. Seniman dangdut Kalimantan Selatan nang tergabung dalam Dalpis Manajemen merayakan ulang tahun nang ke-8, Kamis 26 Mei 2022. Perayaan yang dilakukan secara sederhana ini dihadiri seniman dangdut di Jalan Sungai Miai Dalam, Gang Alkah, RT 9 nomor 70, Banjarmasin Utara. Minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Amin, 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 ya Allah, ya Rabbal alamin. Ketua Dalpis Manajemen Kalimantan Selatan Ancah Rizky wayah ditakuni Prima TV mengaku sangat bersyukur lantaran grup Dalpis nang berisikan seniman dangdut ini di usianya nang ke-8 tahun masih tetap dapat menjaga kekompakannya. Menurut Ancah Rizky, grup ini terbentuk secara kada sengaja dari hasil candaan wayah kakawanan seniman berkumpul, lalu muncul kata kandal wan tipis. Akhirnya muncullah ide untuk membuat grup nang dingarani Dalpis, yaitu Kandal wan Tipis. Namun ternyata grup ini, ujar Ancah Rizky, bisa menjadikan wadah berkumpul antar seniman. Bahkan grup ini sudah banyak melahirkan penyanyi nang handal wan menasional, jua mencetak MC-MC baru. Ancah Rizky berharap grup nang komunikasinya melalui WA ini akan terus langgeng sehingga ikatan kekeluargaan untuk menjaga kekompakan antar seniman dangdut ini akan terus berjalan baik. Terima kasih buat rekan-rekan para komunitas seniman yang hadir, dan atas nama dari Dalpis Manajemen, dari 8 tahun sudah kami berjalan dan kami memenuhi onak duri marintang dengan harapan tujuan semoga para seniman yang di bawah daripada naungan PAMI, Persatuan Artis Musik Melayu Dangdut Indonesia, bisa terabaikan. Dan harapan kami khusus untuk para seniman, semoga dengan beberapa pertemuan ini bisa memberikan job-job tertentu. Tujuan itu dengan harapan, satu harapan bahwa rekan-rekan Dalpis Manajemen bisa berkarya terus dan maju bersama, bisa berbagi job, bisa sejahtera para seniman semua di Banua. Di gelaran HUT Dalpis Manajemen Kalimantan Selatan ke-8 ini, hampir sebagian dari mereka nang datang membawakan sebuah lagu untuk menghibur sesama seniman.